Nemai ge, i malam kat kecheîne sai nei lei. Sai nei bane, anui nai nsangne zei lu ze chu dezaine, anui lung ge sap ra bane, naka anui rehei ge, dekau chui ning ge ngau ai lu, mimik tew ze bam mei. Apau chui ning ge, sia kesang de lei. Apau, a gume heu tau na i kesang ra kau lei, heu ze, mi lung ge ning pen sui bambe gu chui ning ramme. Chipau hangge de gume thak tew ze kakelibe pungwang ra lau. Heube, chipau kelibe pungwang ra hangge luakane lap ze tew ra ne, tew hung lei. Leusedu, arunne ya hangkat ta ze, i ne alai kai tew bamme leusedu, mâ zu keli pat lak lei, heube gu chi anui ning ra hang pethau mak lei. Heube ziegene, naka, chize tew ze bam mane, i kesang de lei, leusedu, i gume, ngai dai di di mei, makchaine, ning pat chang chi lakbe hi lei bam sui bam di mei, chigum hang ziegene naka i rang si dai de lei. Dezaine, anui nai nsangne, anui zei gene, anui chu lu ze, nemai i kau tâtew ra se, dekau i nemai bam ting mui wangbe ge dekau gu luilung, dekau hang ziegene i lung ra se, heube anui lung ge ning dezaine. Naka kedeirei ge anui siabe ne pui ting la da, siabe gu zu anui ki ze haimena, siabe zuane sia leibe chi kambe ziegene ibe tew chi mak mak kau ramme lei ze, kesia siabe mi kengau bane, gume sia de lei, sia de lei, haimena ki ze bam lu bui lei leu zu, ki ze bambe ne mâ du, mâ kibe, tew keli pat rabe bane hung de lei. Daze, ngau siabe, seu siabe, ngau i makbe gu, luilung ramme anui, naka lung bambe gu anui, rehei ge anui ngau ngkie, seu ngkie di lei zai nane. Aipau gu chui ning ge, adam kat, i hangkat leusedu, adam ge i sau mak ze, tew ze, tat ze, pie ze, bam dezaine, aipau chui ning ge, dekau i ne, ngai ngam lu ra za, aipau gu, sia ze bambe, aipau gu chui ning ge i ne, saibe, tat kaibe, tewbe ziegene, kecheî leusedu, de gume thak tew ze, kelibe pungwang lu ra laube, mi lung ge heu ning lu ze, nai nsangne anui, mi samsa ge lei zeu, mi tâtew ge lei zeu, lap nane ge, anui nai nsangne nting lu ze lung bam tau nane. Mi runne mi zu mâ hang a ning ai mak ze, anui lung bam mak ze. I lei zeu, a dage, i ne influence tew rabe, miramme zu i ne, kibe tew rabe zai zu, kesiabe tew rabe zai zu, miramme zu kecheu ai rabe gu, rezie, a dage lei, i ziemmena hangkat chang bambe ziegene, la lei, heube anui haimena ning kam mai lu ze, mi tâtew leine ge anui nting ze, lung bam ke lei. Pelamane, ziemmena haimena, mi masa ze, mi ge mi runne kilung ge masa bam mak ta gane, hero tat pat lu masa da, hero tat pat lu mi luilung pung da, heu da gane, mi mâtâtew ze sa ze tat ze bambe leine ge, miramme, mi kuâ kangkingbe kau, mi zu piebe kau, miramme kun ge, mi samsa ze penui kun ge diagu lamui liang same kun gane. Penui mi ngau ge, mi tâtew ze, penui mi kengau lamui lei. Heube ziegene, penui ne mi zu dai zeu ze pie ze, azang chipau tewbe ziegene, i lei tew gu, zang tew makbe ziegene, tew mak gu ze. Heu ze penui nchat chi ze mi zu runne, pie bam mak pi leusedu, penui kun ge seu, penui mi kengau bam de gane, penui zu lei, pau heu ne i lui nui, pau zang heube tew bambe i ngau bam bam da, azang pau sabe seu seu da, i lei tew helie nche le mei, makchai pau lei sia mak lei nui be, miramme dage, ibe tew ra hang du, kecheu pat pat, penui lung ge, tâtew pat rabe, aipau ze mi ne teilia ze bam dezaine, tew pat rabe ze pelane, pui la lei be pau chui ning ge i sai nei lei. Aige i ne, nda kecheîne, i kat rau pat kaibe gu, gene pie dai lu ze nemai i sai gu lei be ning ai lei. Heu ze anui nemai ane social media, anui gu phone teibe ge, phone teibe ze pezat pezat Facebook lei la da, Instagram lei la da, YouTube lei, WhatsApp lei, zai mâ kedadabe kecham cham gu platform lei pezat pui ting lamui lei leu zung ka i ne sa ba ne, kaman tew langbe gu ramme sai de lei. Aipau ramme ge mi gu status, mi tei rau aibe gene lei eu, mi tewbe leine update tew ai ze Facebook ge nang daikau mi kai mei, daikau sam rau ai mei, daikau luilung nang pung lu nang gu photo teilia ai mei, makchai, daikau leu tew mei, daikau sam sa mei, aipau ramme, pelane, hedau sing lu ze ziemmena ne, mi zu hedau lu ze mpau lu ze, mi dagene, mi sam seu lu, mi luilung ngau lu, heube runne ta di ze, hedau mak, mi zu ngau mak chî mak kau lei eu zai. Mi zu chî ai bam leu se du, hedau dai nang la bam kau ramme lei ze. Mi daikau daikau tewbe ramme, mi ne social media ge kai ai de gane, mi lam ramme lei eu, mi kangpuipeume ramme du, mi kiname ramme du, chau chaume lei ze ngaume lei nane ngau lu ze, chî abe chî ne pelane bam lei. Heube ziegene, daikau tewbe ingka sa lau zai nane, chipau ngau aibe gene lei, mi hangge, mi zu ibe tew hang kecheu aibe lei bam, zai, pelane keyibe tew ra hangge kecheu ai dau buibe gu pelane chui ning ge du lamui lei. Pelamane, hangsame ne penui gu WhatsApp status ge kechîngme ramme ne, aipau ramme tei ngkie mak bi, chî mak bi lei, leu zu kieme ngkane, hena poi poi ramme ne mak ge, puipeume ram lei phone tei ze, bamme kau lei kie ze lamui de lei, anui ze merua keleube ziegene pau ze sai de lei. WhatsApp keleu mi deu zie ziegene, mimi tak dau dau kai pa kai gu, heleu tak dau dau kai pa kai gu bam sa mak ze. Chige, mâ sam raube lei, mâ sam yibe rau zun ze, milung ge deitau lu ze, keyibe, ning ai lu ze, rau ai degane, zai share tew ai degane, chibe na hangsame hangkat hangname hangge lei kanang singbe gu sam ze, mi share tew dau mai lei bam gu, dezaine penui kiai lu chine, o, zang lei gume ning bam kau lau. Aize pau i lei nui be chigume de lei, mi ne milung ne ning pat sing lu raube sam mak pi lei lei, miramme gu yibe gu sam mi hangge, deitaube gu sam ane, share tew aibe gene lei, chigene, ngau dau dai ma hang, mi kangpuipeu ma hangge lei, chine, giebe du bam lei. Hebe ziegene, anui hera tâtew ra hebe, zai mi luilung mâ keyibe, miramme hangge, nzi pero ze, keyibe tew ra hangge, ziemmena zu, ziemmena lung tewchu ai ze, ziemmena lung kacheu ai rabe gu, mpui sei kam lak lamui lei. Mi ne, mi gu WhatsApp status ge, Facebook ge, Instagram ge, zai YouTube ge, zai zu, kau kau zai zu, anui ne tei teibe gu chui ning ge, mi gu ta ge, tew mi zun, tew lu ze, mi ne teilia zun, yibe sam ne sa, yibe luilung ne pung, yibe ta ne tew ze, heu bam zai nane, hangsame, haimena hang ane, penui lung deitau ze bam ra hang lei, ziemmena ringting ane, penui lung ning lei, penui lu neibe lei, cham cham bamme ziegene, mi hang ai de lei, i sang de lei, ze share tewbe leu se du, ziemmena penui hangge, mâ zu nang mak pa gum, penui hangge mâ nchâ mak pe lei, kacham cham bam lu bui lei, leu se du, hangkat mak kai hangkat kane, chi ngau dau ai lu ze, apau ze i sang lei nui, azang sam seube gene, azang gu mâ raube kiaibe gene, mi zu a gume ning dau, ning dau ra hang, mâ keyibe ning dau ra hangge, mi zu teleu ai lei. Hebe ziegene, penui zu kacheu lu bu kai ze, penui lung tew ndiebe mai lei, anui chî makbe ge lei, pelana leu gu lei. Daze pau ramme leine ge, anui gu influence, anui dagene, mâ keyibe tew ra hangge, miramme zu kacheu nei lei zai nane, anui mâ tewbe leine ge, lap pe nane ge anui, dekau rau mei, dekau lui teilia mei, dekau leu anui tew mei, dekau leu share tew mei, pau ramme leine ge lei zeu, anui deu zie ziene tew mak ze, nting ze tew dezaine, ngau ma hangge du, seu ma hangge du, haimena hangge gie ra bam sing gu lei be, mi ning aibe lamui lei. Apau Isabe rimba ne, ziemmena zu nang aipau tew lau, tew ra kau lei, tew mak ra kau lei, heu ze, chigume sabe hang apau mbiapi ne i ning lu ze sabe kau mak lei. Leu se du, neka apau sam ge, anui nai kensang ne chu lu ze, anui kedeirei ge, mâ keyibe, anui pung keli wang ra hangge, kesiabe gene keyibe hangge pung keli wang rabe hangge anui lu nei lei zai na. Sia lei, sia lei, hebe zu sa bam ta di ze, chipau zu ki ta di. Kesia tew kau zu ki ta di, kesia tew kau zu sa pero, pi pero, tang pero bam ta di ze. Dekau chui ning ge mi ngau ge, sia leibe chi ka zai nane, chi ge mi lei teri dai mak ze. Pehî tew ngga bam mak, mi gu, mi ranchi, mi gu hî, pela leine, tew ngga bam ta di ze. Keyibe dekau tew ra hangge, tew ra se, apau kesiabe kie da, keyibe ne nai wang ra hangge, de gu methak tew ze. Tew ra se, hebe chi ge ze, mi gu dam, anui haimena tew kam mai dezaine, anui keyibe, keli pa pe ngau neibe gu chui ning leine, pesin perin tew ze, mi tewbe ngau dezaine, hangkat chu lei zeu, kacheu ai dai gu, chide hangkat chu ngau dai zaine, pesin perin tew ze, hemi melei poine gene, hemi kedibe thau pa ra hangge, tewpat pe gum ze, anui hangkat dagene, helai kai ze, helung tew ze, ning mi lu ze tâtewpat ti zai nane, hangkat chu lei pelung deitau dai di gu, chigene pesin perin thau rabi, thau rabi pat ze, mâ keyibe tew keli pat rabe, be, pui pelane, hangkat dagene, helung kesang ne, ning sing, chie sing ze, ai tew sing gu lei, hebe helung sap kai lu tew di zai nane, saragabe gu rezie chige hangkat dage la lei, hebe gu. Chipau sai neibe de lei, zai, kau tâtewbe i apau sa lau zai nane, namai anui gu society ge, anui ram, anui dei ge, mâ pezat pezat, anui ngau ze seu ze lamui lei. Ibe ramme lei pelane nto chu ze, hera ne nggiai bei ze, mâ leine misuibe, mi tewchi makbe, mi sachi mak, tatchi makbe ramme lei zeu, mi kiname ramme heu ramme, mi sime ramme heu ramme, heu ze, mi suachingme ramme, mi suakanname, hangkat ke lei pe bam bam ge peram kecham chamme, anui hezatme hezieme ram lei, hai phang phang ze, pa hang pa hangge, heu ze, tat hang bamme ramme, anui pelane, dichu patpe, mâ tewchi patpe, ngam patpe ngau ai lu ze, misui kesang zai, penui ziegene du mi lei mi lung di sang ze, hera zu lei tuâ sang bam lei. Leuse du, anui mâ kedabe chui ning ramme ge, anui mik ge ngau ai lu ngau tew lau, pau ramme, hezatme gume heu mâ tau ya kau da, pau chui ning ge heu tau ya kau da, mi lung ge heu neu ze bambe gu chui ning ramme lei nane, chige, mi lei ze, i ane, i ne tew bam leuse du mâ zu, mâ au ranchi na ka lei tewchi lak lei, i ne keli a tew tew bam leu zu mâ zu ka lei ngam lak leibe tew mak ze. Nang i ne helung tew ze anui ne, kakellumbe nai teri ze, ibe tew ra hangge, hera dage kangabe kie ze anui ne tâtew bam di zai nane. Suai mak ze hera ne, ngai dezaine, anui mâ kedibe kibe, duipat ra hangge Hera ne anui zu mpui le kai gu lei be, pelane hangge sa teri riap kai ze, ngau sia siabe chui ning, seu sia siabe chui ning ra mâ ne, anui chige, anui lung tew ze, anui lung pum ze, ki ze, tiak ze bam ta di ze. Ndaigume tak tew ze, apau zu tew sau ra se, ndaigume tak tew ze, apau lui lung zu tew keli wang ra se be, mi dagene, ka'nggiabe, kehungbe, tei lu ze, kakellumme nai teri ze, mâ leine anui tâtew dezaine, Hera ne mâ leine, haimena hangge, anui zatme hangge, pe gu ka'nzeibe gene, kangambe kibe pungwang gu lei be. Hangleume, hename ramme, zai leusi ketei ze bamme, mâ tâtew ze bamme, zai hepuipeume, kechîngme, kechipau chipaime, pe gu pe gu ringting peset peset kecham cham ge anui lung bambe ge, anui hangge, kesiabe ringting, kemuibe ringting ge, anui lungbe gu lui lung tak ge lung ze, anui keli ra kanangme chui ning leine ge, anui chipau hangge anui lai kai ze, pie lu ze anui ’nting ze, ningching chi ze, mi ramme zu, mi zatme zu, teichu pui, teichu peu chang ra hangge, anui tewchi chibe riage, ya ’nta ku lei, ya mâ zu ka lei tewpat lak lei be chak mak ze, nang lei zeu, i lei zeu, anui haimenabe thau di kam lei. Nang ram hangge, nang ram church hangge, nang ram gu youth gu fellowship hangge, zai nang ram gu, nang kining hangge, heu ramme, nang kidui hangge, nang kina hang, nang si hang, nang pui hang, nang peu hang, nang pau, nang paî, nang naime hangge, nang pethau di kesang lei. Nang keyibe tâtew ra hangge sap kai lu ze kelipat pe ziegene, nang gu circle, nang ne bambe gu, nang taige na ze bam kau ramme zu rai ze, penui zu tew kelipat rai gu lei, zaine chigene pesin print tew ze, mâ kedame lei zeu ra tat ra hangge pelane, sei kam lak pelamui lei, pau ziegene, pechang changme zu, pelak lakme zu, tew keli rabe gu lungpung lu ze anui, mi lung takeu di mak ze, kecheîde gu, kenabe gu level gene, a kiname hangge, a ram kelo hangge, a gu church hangge, heu ze anui pesin print kecheî kecheîne gu chui ning gene anui tewchu lu ze, anui tewmi ze tew ra hangge tew ki lei be, aipau sam sai lei, heu ze nalangbe ge sai dai ze, anui nai ’nsangne, anui zei lu chu dezaine, anui lungge sap kai ke lei, ngau sia ze bambe, mi keli, apau chui ning keli tau i a kau da, heu ze mi hegui ze bambe chui ning leine ne, ndaigume tak tew ze, i ne dekau sai dezai, dekau tew ai dezai, dekau lui lung lung ai dezaine, apau kesiabe chui ning ze, kakelibe, yibe ’mbia pi hangge keli hibe pungwang lu ra mei be, chige, chipau ge ran ze helai kai ze haimena pe gu pe gu ngambe chui ning ge anui tew ai ke lei be, aize rang ai de lei. Pau sakeu aibe ge, yibe, ka'nzeibe, point kat kena leu su du, lu tau ai bam zaine, seu ai dibe peirei leine ge hingnam mai ze, nangnui runne, apau peirei gene, ning sibe dai lu ze, o, apau chui ning lei, azang sa ra hangge i sang lane sa tau mak rei da, hebe bam lei zai zu nangnui runne ning sibe dai lu ze, keyibe leine ne, tewsi ze, lungsi ze bam lau. Keyibe tew ra hangge, hekat chu nui, kacheu si ze bam ke lei be, sai si dai lei. Nemai hanggene, aigene kamai ta gu lei. Chau gume ne video pie lu ze subscribe tew ai mak bam lei zaine, subscribe lei tew ai lau ze rang ai lei. Zaine, chumai namai video kachichibe, kaisi dezaine, nangnui chi lu ra hang ziegene, nemai hanggene, aine kamai ta gu lei. Wang dai rabe video gene, haimena dau dai ke lei.